Lamdon che tok det pen nikre pho pleng tera phianta karbiang long la pen west karbiang long alu ing samjina vela athe piece code long sub close 2.3 long ke jongpon ing hoi kepa bangke ke doana khai tum phanta ke sikile long towar thopi bangsi thekpon long lo bangso puthak ke khamkhe non pu anta hangcho hang haisi thekpon long bomla Lasonsi Autonomous State Demand Committee All Party Hills Leaders Conference lapen Indian National Congress Ratcharia song thom chelang petpen pini rong kurua long non hechong helekeot song trok state lapen central sorkaratum monsa malamdon kache togolong sub close 2.3 mate KAC ki legalong inghoi kep khaido anaphan towar ke thopi banga puthak khamkhesi armu chejeng padopon Bangso hut APHLC song pen Bikram Hanse Franke thengno kaning je pon tengke amut pialama bangke nelitum monsa malamdon kache tokke kurwang thu pajir ponlo bonta sub close 2.3 long ke jongpon KAC ki legalong khaido anaphanta inghoi kep kang tu pipon danga bangke kewang jia kai hut karbia tum ko piplang ji malake chechar dak khangjang lo pusi ingje pon Lungo constituency long opposition party ASDC APHLC lapen Congress tumda participant ke dolo leaders tumana ke tong dono le pini sita kaduk wenil tum che tong si lamdon ka che tok alam amut pialam bang kanil tum lamdon bang ke welcome lo je ningkan kre potrok alang le tum habit haram hele kaman we che song pen bang ke mainstream long ke bang un bang ke nil tum welcome lo la pen ninga churong pick alam lo Apart from that, ajaha close do like close 2.3, close 2.6, close 2.9 la hai hui long bangke nilitum che don du nun e la penilitum regional party puatum de la che don dun de kali nilitum ka thek long tengke 99% karbiang long tribes tuman la pen intellectual tuman senior citizen tuman student organization tuman ta la bangke che don dun de la so porsi Nilitum la bangso isi a message bangke dak bitung constituency pen pini palelo la sila 26 constituency along tame la bangso message ke lepo pusin itu mathalo la anjot dakali karbiang long autonomous council along tame la bangso message lepo la pen state central government tum tame karbiang long autonomous council pen halang litum han tame pachini thupo pusin litum ning thepon lo Lasonsi monsa malamdon kache tokdam song trogatum lasolong inhoi kep khaido anaphan KAC ki legalong towar kang pudang apot ke ili karbiatum aning ki thi aning ki punga sonsi dukoko lasing hoi kep kang pudang aputhak madua karbiatum ta chesong dum dutsi khamkhe dun vekangji pusi ASDC songjapu ahin pensetami ninje ponthu danglok bonon pike latuma ga do ba jakong ta latuma den sikapko puga dele tuke council ahen puba sixula puba tribal ahen puba ke tuke punako lasi bang kapega khetu la jakidinga chesongolong ta de kibani hoi kep nai punai pudura bele nange na ke hang dula bele na ka chingwai dula bele ake joy pen la ke special offer puro la so special offer ke pidero bagere chokche pusi ini tumke pini la so mai kanta rat de ka thenglu tumke ke kham ke chebeklan lo ini tum date ke ongo ro ka chali ke tok kelang ke thega tumada la so long ka ke protest lo la se athe pi alam ke la so ka pradin pen lo ka chesa batum seta puthot karbiang long ada farman matha thu kirla pen la so long the bagai pachiru dangi central government afan langtum mane la so bagai review dangi po phangya langtu ke pipo nangpo Pini bangso kache song asai ke denga hut ke ongdung ari sola pen akithe ke ding asongcha potumta chetong du huti Dongka mukam pen wiki be karbiang long live